your girl naked in my crib. Say my down excel and baptize on your crib. And it's a kick cause it's Tandy R&B. Next week some Cooper ends up bookie PNP. Island breeze aga libazisa wabele one nigga you womanisa. Your girl is hot my nigga. Tanbuzanga will tell ya bigger. I don't wanna lie but don't zampina. Telling I'm a gama at young yam cover. But I wanna paka cause no utimna. Tana waya and I'm jam filler. That's not I had your girl naked in my crib. That's not I had your girl naked in my crib. That's not I had your girl naked in my crib. That's not I had your girl naked in my crib. Lapha ke smash ngamba abantu abafana nathi ngizikhevi. Akekho amahlwempu anqabile amahlwempu lapho. That we consider as discouraged, and he was very clear to say discouragement does not mean discouraged after 2 4 weeks. ways. Discouragement is a state of mind. Hayi. Smash wazukurepa. Hayibo. Enye inqokolisayo ayifuna smash. Mbu smash ngena chira. Smash. Ngihamba ngabhaqanga. Baby, smash uzohamba ngabhaqanga. Asozobona. Hayi nditsho nje ma. Uzobona boy. Go smash. See papa mfethu. Say 4 ways, ne? 4 ways mall. Yeah. Lapha siphi? Say 4 ways mall kalo. Hayi, 4 is more le ngapha. Lapha seMonti mfethu. Oh Monty, okay. Yeah, MONTE. Yeah? Casino. Yeah. Oh Monte Casino. Yeah. Monte Casino. Yeah. That's what's up. President. Butch. Ne president. Sibe umbethi wesenga. Asingena baby nguwe lo. Umbethi wesenga masilahle the. Shout out. Yabo. Sinja ze game. Funu wenza lendo my way like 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 Ekuseyaqala ingathazo xa nsithi gqiba ncasha ngerhanga gqisa ndilaqaza ngicabula umgqala ngiqala ngomqala baqale ngonqala khange bayiqonde lanquma enqatha ngigqisa ngomgqala ngoqhaka qhaka kutaka amaqhaka basa kwakaka sakaza ubuchopho Shafiri, what up, what it do? Big ass right here. We What the Funk podcast once again. What's up, Smash? Mojo kanjani? Grand wena? Mojo mfowethu. Yeah. So how's Josie been so far? Hayi ngathi kumandi umzekelo Joan ndiphi ngoku. Hayi kumandi so far. Akabi khona ubona. Akabambi kwe? Angaboni ncam. Akaboni ncam. Para ndizohamba ngafumena kodwa. Awuzwami ngadawunanga? Ya ndizohamba ngafumena ngimedi. Andithi made bra umuntu ezobhala nayo ileta ngithi way like uhambe uv futha la seJones Like njani? Kaphi ngicacise. What do you mean? Ba. Bamba. Yadika bro for sure. For sure. Okay. Ngasiphoxa Smash, yabo? So represent ikapa. Ngiyazela zonke. Yeah. Kaka yamajita akho i-shout out Spimva kazi. Shout out Zodin, shout out to culture. Oh, shout out to Space. Take away. Ile mangivuka ebusuku, yabo? Before around 3. Yakhokha igazi, yakhokha umoya, yeah? Space ngoba. Shout out to Space, shout out to Sex Zone, shout out to Young, shout out to Zia, shout out to Cwenga. I love you all and I miss you. All right, now give a shout out to nabantu ongabazi like rapper abasekapa abantswempu even if underground abo represent abona because wherever you go dog you're carrying the flag yabona because you are paving the way for amajita khona amajita angezuphumela lapha mhlambe wena uzovuleka umnyango ngabangene ngomuntu yabo awe shout out to okay the best rappers in Cape Town ne shout out to Mr T uthi
And shout out to Holy Alpha, I love her so much. Shout out to Lioness Spice, oh she's good. Shout out to who's this girl? Shout out to In the middle of Foxy? Foxy Soul, yeah. Yeah, okay. No, in the middle of the conversation, if you can't umkhumbulele ngaloko umbiza bana. Yabo. I know stress is must in a conversation. Check a smash man. Nanifuna ukubuza bra. Ulapha eJozi for about a week or so. Yabona. Why ungaza phe eJozi mfethu for at least 6 months or a year because I didn't go pha eKapa mfethu like uyazi ba iKapa especially inside low culture ulivalile so akunoba grand xa ungathatha the same following uzoyi duplicate okanye multiply kwelicala. Jonga le wait la ngeke ndayicinga wena mfethu ne but endawo na uyufike ufike sewuhlala funa uqala uyijonge then ke ujonge then ke ubuye usewuhlala Usazojonga qala ndijonge movement and then ke hlala kahle ndiyicinge napha eKapa then boom ndibuye. Awucinga uba uyi-overthinker smash ezinye izinto azifuna icingwa ngamanye amaxesha azimele uvele into khulula izihlangu ungene ebholeni ungakhululi nalo under. Hayi bo, what do you mean? Sometimes overthinking bruh it's and overthinker nyani mna ndi-overthinker like nyani. So you think one of your biggest thing is you overthink? Zintoni overthinkers khangixelele yonke into mna ndiyi-overthinker bra anozibala yonke into nje ndiyi-overthinker. Okay check ne thina xa sicheck iivideo zakho bafethu whether you believe it or not uSmash liyaqala ukudibana naye guys naqala udibana naye Smash kabaxela basadibana phi kanjani? No, it was 2022 naneni if ngikhumbula kakuhle one in Boxer. I think now we have like by 5 years or 4 years 30 phone one DM. Yeah. Dandiphi? Also prison. Yeah, guys, nanipusha 20. Also Pusha 20. Xa sigqiba saqhubeka noSmash sathi hayi ba sasadibana nizophuma nanisahleli yabona sabetha ingoma ngaphakathi. Khazibala itrack ozikhumbulayo esazenza ngaphakathi. Okay. I'm sorry, baxelela uba la track yakho yoqala le wayidropha I provided the beat. If I'm not Yes, uSmash Drill. Smash Drill, yeah, provide nansi umjita la beat. Yeah. uSmash was working ne record company yaseDanyani. How real is that? Engaphandle sipana ne label ephakathi. Yabo phanga phakathi yazi mfethu shaya inombolo. Yabona siyamokola. Thatha imali si-investe kuSmash. Yabo sithenga ibeats, bhatale ne studio time, yabo. Yeah. Khabala ingoma esazenza Smash ungaphakathi. Ungaphakathi wena uthi mina. Who made a mess? No, Mona, Pansy, are you sexy ma? Yeah. I think we made 2. Then one sendele pizza. I think he one uSmash Drill. We made 2. Then one sendela nenye beat but zange tenibhale le RIP. Oh yeah. I know. But now we're working, bro. We just killed the track. What's the track called? Welcome to my hood. Welcome to my hood. I know otherwise Smashy, it's all good, bro. Let's check what is Okipani. Let's push the most. Let's do events. Let's do podcasts. Let's rap. Let's go around and see things. Mhlawumbe uzoyibona lento ufuna uyibona. Mhlawumbe masenze njalo mhlawumbe uzayibona nyani. Xa ungacompare since so into sozibonile so xa ungacompare intsula zaseKapa neentsula zaseGauteng ungathi eziphi intsula zingazihamba phambili. Kaloku benditshilo eqaleni uba andikaboni kakuhle ngofundini. Yabo andikaboni kakuhle I understand. So andikwazi uba nditsho yabo nguday 2 mos ndilapha so andikaboni like kakuhle like honestly speaking yabo. So yeah for now izawuthi zezaseKapa until then ndibona. Okwangoku intsula ezihamba phambili saseKapa. Okwangoku andikaboni kaloku andifuna ujumpa ethi what. Zintsula zaseGauteng please do the most to Smash angahamba nala mentality ecimba jonga yabo iKapa linga yabona. Awe. Sisonke otherwise Smash of intention yo ngizozama isiXhosa bra otherwise uzimisela ukwenza ingoma mhlambe ezingaphi minimum xa uthi yabo xa nahamba nazi ingoma enifuna ukuzenza up yo ngingaphi na who inbox you ngibani lanqawo la ekufonela izolo before during a session ngumsearch we-soul culture abacula ngoma ngelinye langa yabona guys so when you hear the song abayenzile boyi-2 nazi uba it was before it was recorded so ukusendele ingoma. Yes qhabe ushotenza ispace ngondifaka inansi kwiverse. Okay, all right. Record and foot. Unervous? No
Ngifaka ivesi So kangicelele bro ufila kanjani xa uzokhwela stage siqala ukubona abantu bekuscreamela sitsho sithi khamjonge ikhule Smash sinocinga uba ikhona wena utshaya ipilisi Smash Chai black asoze I Smash don't do weed I don't do pilisi ndisela black intoni le xa sikujonga wena sikubona ngathi awuthukanga kwa wena ngathi abo bantu aboyiki yazi into yoperforma wena mfethu iyaxaka yazi before ukhwela stage ubana nalavalo but xa sewuphakathi stage vele ungayazi bengathi usetyenziswa nje yenye into xa sewuperforma Smash wena utshaya ipilisi njonge emehlweni uthi awutshayi andshayi bro Smash uqhunywa ungoku yeah No, I'm joking. No, man. No, the reason why I'm saying this is because it takes a lot to be able to do what Smash does. Like, yo. Thina sithuka mfethu kungekho umuntu oscreamayo cinga xa bethi naye sikela sonke sascreama smash ngapha abanye bayalila. Yeah, bra. Yo, it feels good kodwa la wena. It feels good, bro. Alright guys, otherwise big ass in Peteo Smash lapha uzimali nguye ghost lady wethu nguye omane confirm izwe ethetha nguSnash. Ba yaba unembuzo? Okay. How long has it been? Qala kamthuni. No, how long has it been since Smilindi order? Yeah, Smash sizoqala. Dalanyana. Yo. Salambile le. Yo. Siyaphela ngokudalanyana bekudala ngoku. Silindini. Babuza ba how long has it been sizoqala ukucula? Andiva? Bekabuza ba waqala nini ukucula? Yeah, stand and lahlekisa ngokubuza ngokutya wena Qala 208 I was 11 years old qala kwami. Yabo. Yeah. Smash ngicela sibabethele. Smash ngicela sibabethele la wele. Inkazana e1. Dibethe for buzz. Sibethe la nkazana e1 zethu. Okay. Ingazane 1 Anjoli 9 Jolana 4 or 5 babize bonke bathi wine kuhlale kube mnandi kube fine ingazane 1 sisithekethezi bachate bonke ngoba thezi fune khwandami incane thezi balashe bonke ngoba nkhethi eksebahle bonke loxeleku ekse usmash ngumseleku bathanda bonke andiva mfethu endingabama yingobethu masijabula isijuru khona uthethi ngevalentines ntengo thethi ndithangela ibhedi sigcwala ibhedi ndijule ngesteak ongathanda ibhedi usmash yingozi motherfucker achitha uchopha ubuthethi kaka benze distress ndiyabaxaka ndisithandela iS thanda uthwaxa nansi le butch xa benibona qomba uzithi ngoba ndikhomba amabhutera afuna ungomba athi ndithatha amamedi ndenza indoda qonda futhi tag now tag bomb no smash great fit I'm fish smash you are the man Chase yo stand azobona le medi fit just bro ngiyaphi moyo ngcwele no right cook sumind should we order another one for you is that right should we order another chicken for you hayi hayi ndiyayeka soza ndizilunga uthezo umbuzo uba ndifunde baba ngumaldi angumaldi lo ababa le way fethu bese bajonga ebawela but yababa into zo order into ongazaziyo